Anns an treas Salm deug thairis air an 25 tha e sgrìobhte: Molaibh-se an Tighearna. Molaibh, o sibhse òglaich an Tighearna. Molaibh ainm an Tighearna. Gum bu beannaichte ainm an Tighearna on àm seo agus gu bràth, o èirigh na grèine gu ruig a laighe, is ionmholta ainm an Tighearna. Àrd os cionn nan cinneach uile tha an Tighearna, os cionn nan nèamh a ghlòir. Cò as cosmhail ris an Tighearna ar Dia, a tha na chòmhnaidh shuas, a dh'ìslicheas e fhèin gu amharc air na nithean a tha anns na nèamhan agus air an talamh. Amen. Fàilte, a chàirdean, a chum na seirbheis air-loidhne an-diugh. Ge b' e an àite anns a bheil sibh, tha e math gu bheil an cothrom seo againn a bhith a' tighinn còmhla ann an spiorad, agus moladh a thoirt dhan Tighearna agus meòrachadh air a fhacal. Tòisichidh sinn ar n-adhradh ann a bhith a' seinn a chum cliù an Tighearna, san t-seachdamh Salm deug thairis air an 20, agus dà rann on cheathramh rann. Far a bheil e sgrìobhte: Gabh tlachd an Dia is bheir e dhut làn-rùn do chridhe a-chaoidh. Do shlighe tabhair suas do Dhia, earb ris is bheir gu crìch. Foillsichidh e do chòir 's do cheart mar sholas glan nan tràth, is amhlaidh mar art-mheadhan-là do bhreitheanas a ghnàth. An dà rann a tha seo on t-seachdamh Salm deug thairis air an 20. Gabh tlachd an Dia is bheir e dhut làn-rùn do chridhe a-chaoidh. Gairmeamaid a-nis air ainm an Tighearna, ag ùrnaigh còmhla ri Dùghall Buchanan am bàrd: Mo smuainte talmhaidh tog gu nèamh, is thoir dhomh earlais air do ghràdh. Dèanamaid ùrnaigh. A Thighearna uile-chumhachdach, a Thighearna uile-bheannaichte, tha sinn a' togail taing dhut an-diugh airson a' chothroim a th' againn ged a tha sinn sgapte gu corporra on a chèile, a bhith a' tighinn còmhla gu spioradail ann an ùrnaigh, tighinn còmhla gus moladh a thoirt dhut, agus airson a bhith a' leughadh agus a' meòrachadh air d' fhacal. Ann an làithean a tha mì-chinnteach ann an iomadh dòigh, a Thighearna, tha sinn ag ùrnaigh gum bi thu a' fosgladh d' fhacail dhuinn. A' fosgladh d' fhacail dar sùilean, dar cluasan agus dar cridheachan. Gus am bi sinn a' gabhail ri treòrachadh agus stiùireadh d' fhacail, a bhios a' foillseachadh dhuinn slighe na beatha. Tha sinn ag ùrnaigh, a Thighearna, gum bi thu a' cur ri ar tuigse agus a' cur ri ar creideamh, agus tha sinn ag èigheach a-mach maille ri athair an leanaibh ann an Soisgeul Mharcais: Tha mi a' creidsinn, cuidich thusa lem eas-creideamh. Tha sinn ag aideachadh, a Thighearna, gu bheil sinn a' tuiteam geàrr air do ghlòir gach latha ann an smuain, ann am facal agus ann an gnìomh. Gu bheil sinn a' dol air seachran agus a' dol air falbh od shlighe-sa. Deònaich dhuinn, a Thighearna, do mhaitheanas, ged nach eil sinn airidh air. Agus deònaich, a Thighearna, gum bi sinn a' gabhail ri do mhaitheanas, agus gum bi sinn a' cur ar n-earbsa annad a-rithist. Deònaich dhuinn, a Thighearna, do ghràs, agus deònaich, a Thighearna, gum bi sinn a' faighinn eòlais air do ghràdh, agus gum bi sinn a' foillseachadh do ghràdh do ar coimhearsnaich. Agus, a Thighearna, anns na làithean dorcha seo, tha sinn a' guidhe ort a-rithist gum bi thu a' toirt a-nuas oirnn do bheannachdan, do dhìonadh, do shlànachadh. Agus chan ann a-mhàin san dùthaich seo, ach anns gach àite far a bheil daoine a' fulang air sgàth a' ghalair seo, an Covid-19, agus gu sònraichte anns na h-Innseachan, far a bheil sinn a' faicinn a h-uile latha air na naidheachdan cho dona 's a tha suidheachadh an sin. A Thighearna, tha sinn ag ùrnaigh gum bi riaghaladairean an t-saoghail, riaghaltasan an t-saoghail, air an stiùireadh le gràdh agus le truas agus le co-fhaireachdainn ann an gliocas, gum bi iad ag obair a chum math an t-saoghail. Tha sinn ag ùrnaigh, a Thighearna, gum bi sinn uile a' faicinn agus ag ionnsachadh o na rudan a dh'fhiosraich sinn thairis air a' bhliadhna seo chaidh. Agus gum bi sinn a' tuigsinn o na rudan sin gu bheil againn ri bhith ag obair còmhla, gu bheil againn ri bhith a' toirt an aire air a chèile. Anns na coimhearsnachdan againn, anns na bailtean againne, ann an da-rìribh, ach cuideachd daoine ann an ceàrnaidhean eile dhen t-saoghal. Oir 's e co-chreutairean a th' annainn uile, tha sinn uile ceangailte còmhla. Na daoine a tha a' fuireach faisg oirnn agus na daoine a tha a' fuireach fad às. 'S gu bheil dleastanas oirnn uile, a Thighearna, a bhith a' foillseachadh do ghràdh dhan t-saoghal gu lèir. Deònaich dhuinn, a Thighearna, aodann agus cridheachan làn ded Spiorad, gum bi sinn deiseil an dleastanas seo a choileanadh. Na rudan seo uile, a Thighearna, tha sinn ag ùrnaigh nad ainm agus air do sgàth. Amen. Agus a-nis, a chàirdean, dèanamaid ùrnaigh anns na faclan a theagaisg an Tighearna fhèin dhuinn, ag ràdh: Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm. Thigeadh do rìoghachd. Gun dèanar do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, amhail mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd agus an cumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Seo Iòb, caibideil 12, 7 gu 10. Ach feòraich a-nis de na h-ainmhidhean agus teagasgaidh iad thu, agus de eunlaith nan speur agus innsidh iad dhut. No labhair ris an talamh agus teagasgaidh e thu, agus cuiridh iasg na mara an cèill dhut. Cò aig nach eil fhios a thaobh nan nithean seo uile, gur e làmh an Tighearna a rinn seo, aig a bheil na làimh anam gach nì beò, agus anail gach uile fheòil dhaonna? Gum bi briathran mo bheòil agus smuaintean ar cridheachan uile taitneach nad làthair-sa, a Thighearna, ar carraig agus ar fear-saoraidh. Amen. A' dol air ais dhan earrann dhen sgriobtar a chaidh a leughadh dhuinn roimhe, ann an leabhar Iob, an 12mh caibideil agus aig an seachdamh earrann, far a bheil e sgrìobhte: Ach feòraich a-nis de na h-ainmhidhean agus teagaisgidh iad thu, agus de eunlaith nan speur agus innsidh iad dhut. No labhair ris an talamh agus teagaisgidh e thu, agus cuiridh iasg na mara an cèill dhut. Cò aig nach eil fhios a thaobh nan nithean seo uile, gur e làmh an Tighearna a rinn seo, aig a bheil na làimh anam gach nì beò agus anail gach uile fheòil dhaoine? 'S bidh sinn a' beachdachadh dìreach airson àm goirid an-diugh, a chàirdean, air aon leasan sònraichte a th' againn ri ionnsachadh o na h-ainmhidhean. Oir tha mi a' creidsinn, a chàirdean, gu bheil iomadh rud againn ri ionnsachadh mun Tighearna agus mu ar beatha, on a bhith ag amharc air agus a' meòrachadh air obraichean an Tighearna ann an nàdar, na rudan a chruthaich e agus a tha sinn a' faicinn mu thimcheall oirnn. Agus seo rud a bhios sinn a' faicinn gu math tric anns na sgriobtairean fhèin. Mar eisimpleir, ann an Leabhar nan Gnàthfhacal san 6mh caibideil agus aig an 6mh earrann, tha earrann againn air a bheil sinn uile, tha mi cinnteach, gu math eòlach. Imich a chum an t-ainginn, a fhleisgin, thoir fa-near a shlighean agus bi glic, aig nach eil fear-seòlaidh, fear-amhairc no luchd-riaghlaidh, a dh'ullaicheas a bhiadh anns an t-samhradh agus a chruinnicheas a sheachd-tìr anns an fhoghar. Ciod a chaidleas tu, a fhleisgin, cuin a dh'èireas tu às do chadal? Agus mar sin air adhart, is tha sinn a' faicinn an seo leasan a chunnaic Solamh, a bha cho glic anns na rudan a bha e a' faicinn mu thimcheall air, ann an nàdar, anns na creutairean a rinn an Tighearna. Chan ann a-mhàin gun robh iad beò agus a' dèanamh an rud aca fhèin, ach tha iad uile air òrdachadh ann an dòigh cho sònraichte gu bheil iad gar teagasg, ma tha sinn glic gu leòr a bhith a' coimhead orra is a' meòrachadh orra. Tha a h-uile rud a chruthaich an Tighearna coileanta agus iomchaidh na dhòigh fhèin, agus tha a h-uile rud a tha sinn a' faicinn ann an nàdar ag obair còmhla, tha an Tighearna a' cumail a h-uile rud a' dol ann an dòigh sònraichte, anns an dòigh cheart, an dòigh as fheàrr, agus mar sin tha e a' dèanamh ciall gum bi e a' teagasg rudan dhuinn, ma tha sinn a' coimhead orra. Agus bha ar Tighearna fhèin, nuair a bha e beò air an talamh an seo, anns an fheòil, bha esan cuideachd a' cleachdadh ìomhaighean no dealbhan, rudan, bho rudan a chunnaic e, is rudan a bha rim faicinn air an talamh, ann an obraichean nàdair. Mar eisimpleir, ann an Soisgeul Mhata, san 10mh caibideil, a-rithist, earrann a tha gu math, math ainmeil, thuirt e: Seall, tha mi gur cur a-mach mar chaoraich am measg mhadaidhean-allaidh. Mar sin bithibh cho glic ri nathraichean agus cho neochiontach ri calmain. A-rithist, sin an rud a bha ciallach. Creutairean a bha mu thimcheall air daoine agus bha iad a' dol air adhart ann an dòigh sònraichte, bha mar gun robh caractar aig gach aon aca, caractaran air an robh na daoine seo eòlach, is bha iad ag aithneachadh, is bha iad a' tuigsinn rudan mun dèidhinn am beathannan aca fhèin, agus dòigh-beatha aca fhèin o na creutairean seo. A-nis, 's e an Cèitean a th' ann a-nis, toiseach an t-samhraidh, agus ma dh'fhaodte gu bheil cuid agaibh eòlach air gnàthas-cainnt, cho grad ri feòragan Cèitean. Is tha fios againn ma tha sinn gam faicinn aig àm seo na bliadhna cho grad, cho trang, cho beothail 's a tha na feòragan. Agus tha fios againn gu bheil diofar sheòrsachan de na creutairean seo ann. Tha an fheòrag ruadh ann, nach eil idir cho cumanta an-diugh 's a bha i uair a dh'fheumadh saoghal, no tha an fheòrag ghlas ann, a tha ri faicinn cha mhòr air feadh an àite. Ach bha seòrsa de leabhrag againn ann am Pakistan nuair a bha mi òg, agus tha mi dìreach airson a beachdachadh orrasan fad mòmaid an-diugh. Chan eil a leithid againn an seo ann an Alba, no mas math mo thuigse idir anns an Roinn Eòrpa, ach tha e gu math cumanta ann an Àisia agus ann an Ameireaga a Tuath, agus 's e sin an leabhrag itealaich, no an flying squirrel, mar a tha oirre sa Bheurla. Tha iad gu math pailt anns an sgìre anns an deach mo thogail, anns na beanntan ann am Murree, ann am Pakistan. Beanntan is bha coilltean ann, agus tha na creutairean seo gu math cumanta ann an sin. Agus tha fios agaibh na tha iad ag ràdh, an t-ionnsachadh òg, an t-ionnsachadh bòidheach. Agus tha cuimhne agam fhathast o làithean m' òige gun do chleachd cuideigin anns an sgoil far an deach mi ìomhaigh na feòraige itealaich gus leasan cudromach a theagasg dhuinn nuair a bha sinn san sgoil. Nis, mar a thuirt mi, chan eil na creutairean seo againn ann an Alba, mar sin ma dh'fhaodte gum biodh e cho math dhomh bhith ag ràdh rud beag mun deidhinn an toiseach. Ma dh'fhaodte gu bheil sibh eòlach orra mar-thà o documentaries le David Attenborough no daoine mar sin, ach ma dh'fhaodte nach eil. Co-dhiù, tha iad a' coimhead dìreach mar na feòragan againne, feòragan àbhaisteach, ach tha rud sònraichte mun deidhinn, agus 's e sin gu bheil comas aca a bhith a' leum o na craobhan agus a' sìtheadh. Chan eil iad ag itealach ann an da-rìribh, ach tha iad a' sìtheadh. Oir bidh iad a' leum agus bidh iad a' fosgladh an casan, agus tha mar gum biodh ceàrnaig de chraiceann ann a' fosgladh ann an sin, agus bidh iad a' coimhead rud beag mar napagan le earball. Agus bhon a sin, tha e comasach dhaibh a bhith a' sìtheadh fad còrr is 40 meatair, ma tha a' ghaoith a' dol riutha. Tha cuimhne agam gun robh cùirt ball-basgaid againn anns an sgoil, agus bha craobh ann aig ceann na cùirt, agus bha craobhan ann aig a' cheann eile. Agus aig beul na h-oidhche, nuair a bha e dìreach a' tòiseachadh ri fàs dorcha, bidh iad a' leum o na craobhan agus bidh iad a' dol o cheann gu ceann cho furasta seo, fad na cùirte ball-basgaid gu lèir. Creutairean gu math sgiobalta a bh' annta, is gu math clis, a bhith a' leum agus a' sìtheadh an astar seo cho furasta, is cho ealanta. Agus 's e dealbh no ìomhaigh gu math cuideachail a th' ann an sin, tha mi a' creidsinn. An fheòraig a' leum o na craobhan. Oir ann an dòigh, 's e sin an aon rud a tha sinne a' dèanamh nuair a tha sinn a' cur ar n-earbsa anns an Tighearna, tha sinn a' leum ann an creideamh mar gum biodh. Is seo rud a tha cudromach, gu bheil an Tighearna air a thoirt dhuinne, dìreach mar a thug e dhan fheòraig, na rudan a dh'fheumas sinn gus a leum. Nan robh an fheòraig a' fantainn far an robh i, san aon chraobh, chan fhaigheadh i am biadh a tha dhìth oirre. Oir bidh iad a' siubhal fad na h-oidhche a' lorg cnothan agus measan agus rudan mar sin. Chan ann dhaibhsan fhèin a-mhàin, ach do na h-òigridh aca cuideachd. San aon dòigh, chan urrainn dhuinn a bhith a' fantainn far a bheil sinn, oir tha againn ri bhith a' fàs ann an creideamh, a' cur barrachd eòlais air an Tighearna agus air fhacal, a' siubhal tro athraichean na beatha le earbsa anns an Tighearna. Is ann anns an dòigh sin a tha sinn a' faighinn lànachd na beatha, ann a bhith a' fàs agus uaireannan ann a bhith a' leum. Ann an toradhan Spioraid agus ann an àramachd Dhè, tha na rudan againn a dh'fheumas sinn airson a bhith a' fàs ann an creideamh agus airson beatha ann an creideamh a bhith againne. Agus tha fios againn cuideachd, nuair a tha Dia gar brosnachadh gu bhith a' leum ann an creideamh, nach bi e ag iarraidh rudeigin oirnn a tha ro chruaidh oirnn, no rudan nach eil comasach dhuinn, rudan nach urrainn dhuinn coileanadh. Oir tha Isaiah ag ràdh san dara caibideil thairis air an 40, a' chuilc bhruite cha bhris e, agus an lìon dhan bheil caol smùid cha mhùch e. Foillsich e breitheanas a chum fìrinn. 'S urrainn dhuinn ar n-earbsa a chur anns an Tighearna, ann a bhith a' leum mar gum biodh on chraobh far a bheil sinn. Agus tha dàrna leasan ann an sin cuideachd. Agus 's e sin, nan robh an fheòraig bheag a' tighinn a-nuas on chraobh, agus a' ruith air an làr gus an ath chraobh agus a' dol suas a-rithist, sa chiad dol a-mach bidh a h-adhartas gu math slaodach. Ach cuideachd bidh i ga cur fhèin ann an cunnart, oir bidh creutairean eile a-muigh air an oidhche cuideachd, an cù agus an nathair agus an jackal. Nan robh eagal air an fheòraig ro leum, mura robh earbsa aice anns an uidheamachd a thug an Cruthadair dhi, nan robh i a' seachnadh an dòigh as fheàrr, agus an àite sin a' dol air dòigh air an robh coltas nas fhasa agus nas sàbhailte, bidh i ann an cunnart nas motha. Agus nach eil sinn a' leughadh uair agus a-rithist anns na Sgriobtairean gun robh e nas fheàrr do dhaoine a bhith a' leantainn Dhè ann an creideamh, a bhith a' leum ann an earbsa, seach a bhith a' cur an earbsa anns an neart aca fhèin, agus a' lorg an t-slighe a bha nas ciallaiche nan sùilean fhèin a rèir reusan an duine. Smaoinichibh mar eisimpleir air Gideon, a' cur air falbh pàirt as motha dhen arm aca. No air Daibhidh a' dol an aghaidh Goliath le clach agus crann-tabhaill seach sleagh agus claidheamh. No air òglach Elisha a chunnaic tro chreideamh agus tro ùrnaighean a mhaighstir, chan ann cho mòr agus cho cumhachdach 's a bha sluagh an nàmhaid, an rud as fhaisge orra, ach mar a tha e sgrìobhte, feuch bha an sliabh làn each agus charbadan-teine mun cuairt air Elisha. Agus an sin cha robh eagal air, oir chunnaic e le earbsa agus creideamh an rud nach fhaca e le sùil agus reusan an duine a-mhàin. Ann an sùilean an duine, bha Gideon agus bha Daibhidh agus bha Elisha gòrach ann a bhith a' dèanamh nan rudan seo. Carson a bha Gideon a' dol an aghaidh an nàmhaid le arm nas lugha na bha aige an toiseach? No Daibhidh a' dol an aghaidh a' ghaisgich seo gun armachd ceart a bhith air? No carson a robh Elisha a' faicinn arm an nàmhaid mar seo agus gun eagal a bhith air idir, idir? Ann an sùilean an duine, ann an reusan an duine, bha sin gòrach. Ach bha rudeigin nas motha sin a' tachairt, agus b' e sin rùintean Dhè ag obair. Agus ann an creideamh agus ann an earbsa, chunnaic na daoine seo sin, agus leum iad mar gum biodh o na craobhan far an robh iad. No mar a tha Daibhidh ga chur an cèill, tha cuid ag earbsa à carbadan, is cuid à eich àrd, ach ainm an Tighearna ar Dia, cuimhnichidh sinn 's gach àite. Agus 's e sin againn, a chàirdean, leasan na feòraige itealaich againn. Agus tha mi an dòchas gu bheil e a' teagasg dhuinn rudeigin a tha cudromach agus rudeigin a tha feumail dhuinn. Oir ann an obraichean Dhè, agus anns na rudan a chruthaich esan, tha rudan ann gar teagasg mu dheidhinn fhèin, agus mu dheidhinn ar beatha ann an creideamh ga leantainn air slighe na beatha. Amen. Seinnidh sinn a-nis aon uair eile a chum cliù an Tighearna, às an leabhar Laoidhean on Sgriobtar Naomh, às na Paraphrases. Agus 's e am paraphrase a tha seo à Leabhar nan Gnàthfhacal, an 3mh caibideil, agus an 13mh earrann a chum an 17mh earrann, air fonn Stroudwater. Dhìosan an tì do theagasg Dhè, bheir èisteachd gach aon uair, 's ri gliocas nèimh le mòran tlachd, thilleas gu mochach luas. Is fheàrr as t-òr nan t-ionmhas fhaighinn, a tha san t-saoghal gu lèir. 'S is luachmhor a dhuais gu mòr na òr a chruinneadh e. Tha saoghal fada na làimh dheis, is urram na làimh chlì. Iadsan air fad a bheir dha gràdh, 's leotha saidhbhreas, slàinte is sìth. Don òg na shlighe shìor-ghlan rèidh, solas bheir e gu pailt, 's don aosta bheir e corann glòir, 's tròcair o Dhia gu neart. Aon uair tha dìcheall dhuine mòr, tha dhuais-san mòr dha rèir. No sholas-san tha shlighe làn, is sìth a ghràs gach ceum. Glòir dhutsa, a Thighearna, glòir dhutsa, a Aoin Naoimh, glòir dhutsa, a Rìgh. Agus a-nis gun robh gràdh an Athar gar cuairteachadh, gliocas a' Mhic gar soillseachadh, teinne an Spioraid gar lasadh, agus gun robh beannachd an Trianaid Dia a' laighe oirnn, agus a' fantainn còmhla rinn, an-dràsta agus gu sìorraidh. Amen.